No, päikesepaneelid on tänapäeva elektrihindade maailmas väga kuum teema. Inimesed on aina rohkem huvitatud sellest, et tekitada oma väike elektrijaam, sest et see, mis toimub elektrihindade turul, see on lausa müstika. Tänases loos räägime SolarStoneiga nende pakutavatest põnevatest toodetest. Mis need on, mis on nende eelised ja saate võtte teeme sellises põnevas kohas nagu Saku kiriku juures, sest siia on aastaid tagasi paigaldatud just nimelt SolarStone'i poolt väga lahe päikese katus. No, SolarStone'i tootevaliku võib kokku võtta sellise ühe nimetajaga või nimega nagu ehitis integreeritud päikesepaneelid. Mis see õigupoolest on? Me SolarStone'is lähtume veidikene teisest filosoofiast, kui üldine maailm päikesepaneeli tunneb, eks siis meie jaoks päikesepaneelid peaks olema kas infrastruktuur või ehitusmaterjal. Ja selle viimase tähenduses siis meie tootevalik ongi selline, et päiksepaneelid moodustavad juba kaks ühes lahendusena katuse katte materjali või samamoodi fassaadi. Antud katuse puhul on tegemist tavalise päiksepaneeliga, mis on muundatud katuse materjaliks. Selle teine versioon on väiksem moodul, mida me toodame konkreetselt Viljandis ja tegemist on siis erinevate turul levinud katuse kividega integreeruva lahendusega, mis tähendab seda, et üks moodul on sisuliselt kuue katuse kivi mõõtu ja asendabki katusel siis vastava arvu katusekive. Ja meil on kolmas toode, mis küll ei ole nii-öelda ehitis integreeritud, ta katuse pealne, aga ta sobitub valtsikatusega, eks siis tegemist on klientide tagaside baasilt arendatud tootega ja selle funktsioon on siis see, et inimesed, kellele ei sümpatiseeri katuse pealne paneel, siis see meie paneel on oluliselt katuse lähedasem, eks jätab katusest loomulikku mulje. No, räägime päiksepaneelist natukene üldisemalt, et see on ühiskonnas tegelikult hästi vastuoluline teema. Osad vannuvad, et see on ainuõige suund, tasub ära, ainult nii peakski elama, teised ikkagi veel kahtlevad, et ei tea, kas see ikka on mõistlik otsus. See on see igapäevane teema, mille vastu on põrkan. Eks siis on inimesed, kes on paigaldanud päiksepaneeli, mõistavad selle väärtust, selle efekti ja otsivad iga hetk võimalus, kuhu saab veel paigaldada. Selle vastand on inimesed, kes ei ole päiksepaneelide omanikud ja siis spekuleerivad ega oska otsustada, kas see on nagu väärt või ole. Aga täna, kui ikkagi sõjavalguses me oleme saanud aru, mis on energiajulgeolek. Energiajulgeolek on ikkagi see, kui sul on enda energia tootmine, mitte sa ei osta kuskil tiini peal kellegil teiselt sisse, et siis päiksepaneelid on ainukene võimalik lahendus, mis tegelikult peaaegu aasta lõikes sul suudavad energiajulgeoleku stabiilsete energiahindadega tagada. No aga rahuldame siin nüüd televaata ja raudse uudisimu, räägime keskmisest pereelamust ja viskame õhkuga mingisugused umbmäärased numbrid. Keskmine pereelamu, ütleme, et 15 kilovatti süsteem, tasuvusaeg orienteerivalt 8-10 aastat, aga arvestusega, et täna on ka KredExil erinevad meetmed stiilis kuni 30% ulatuses, siis sellest veel allapoole saades on tasuvusaeg ikkagi nagu ebamõistlikult lühike. Nüüd kui meetmetest rääkida, siis ma saan aru, et tegelikult teil on veel ühteist põnevat just korter majadele pakkuda. Jaa, me oleme seda natuke üle aasta välja töötanud, seda mudelit ja mida me teeme tegelikult on see, et me pakume korter majadele, mis ütleme, et 30-40-50 aasta jooksul ei ole mingil näiteks finantsil põhjusel tahtnud enne katust vahetada, aga nüüd on aeg, sest garantii välpa läbi. Me pakume neile võimalust katus tasuta välja vahetada, eks siis me teeme seda enda kulude kirjadega. Lihtsalt tingimusel, et korter maja hakkab edaspidi meilt elektrit ostma. Aga meie elekter on juba täna soodsam, kui on võimalik turult osta. Eks siis tegelikult korter majad saavad kaks asja ühes tänases kriisiolukorras. Tasuta katuse ja teiseks soodsam elektri.
no sellest loost minu meelest on eriti oluline kaasa võtta just nimelt see, et kui teil on puudu katus autovarjualune, rattavarjualune, siis teil on võimalus tegelikult saada see tasuta, kui te ostate selle projekti Solarstone'ist. Nimelt nemad paigaldavad teile kogu selle krempli koos päikesepaneelidega, teevad teiega elektrikasutuslepingu ja nii öelda siis sellest saadud elektrihinna tulust nemad teenivad tagasi oma tehtud investeeringu. Aga teil on asi juba nii öelda tasuta käes. Kus juures see elektrihind, mida te maksate, see on soodsam kui täna välja pakutud universaalteenuse hind. Teine moodus sellele probleemile läheneda on see, et näiteks te olete otsimas soodsamat elektrihinda, soodsamat energiahinda endale koju. Sellisel juhul tuleb teil lihtsalt leida pind, kuhu Solarstone saaks oma paneelid panna. Olgu see siis katus, olgu see siis minu poolest ka hoovi peal lihtsalt suur ala või maamaja juures. Ja sama teema. Hakkate maksma elektri eest vähem kui varem ja teil on ühtlasi ka võib-olla siis uus katus.